vîn. Yargı kararını verdi ama gerekçeleri filan. Mehkema qerarê xwu da, labelê sebebê eno qerar heta inkay nîresîyo ma dest. Heta kî ma sebebê qerar nîvîn, ma nîeşkenê yew eşkera bikerê. Wexto kî sebebê qerar belî bi, o wext hem Wezîrîyê ma ya Edalet hem zî Wezîrîyê Karê Teber do ino qerar krîtîk bikero. Dawayê kî ma akerd, ino dawa însîyatîfê ma d nîyebî. Ma verco ino vat, hemî kes ino zanayê û proses heta eyro dewam kerd. Herûnê merdimanê şehîdan ma nîeşkenê hukum bikerê. Indis yew heqê ma zî çinî yo. Ino yew mewzû ya. Heto bîn ra binateyê dewleton di zî yew mewzû esta. Derheqê hadiseyanê Gezî di zî eleqedarê 47 mezunan di qerarê tepiştiş vecîya. Îstanbul di derheqê hadiseyê Gezî di vîcînayîşê dawa rê dewam bi. Adliyeyê Çağlayan di mehkema mîyanê 255 mezunan ra derheqê 47 mezunan di vîcînayîşê qerarê tepiştiş rê qerar da. Mezunî rîyê îdîayanê qanûnî meş û kombîyayîşê muxalefet, seba